Al-Hasibul Jalil Al-Karimul Raqibul Mujibul Wasi'ul Hakimul Wadudul Majidul Ba'ithul Syahid Al-Haqqul Wakil Al-Qawiyul Matin Al-Waliyul Hamid Al-Muqtil Qadirul Mu'id Al-Muhyil Mumitul Hayyul Qayyum Al-Wahidul Wahidul Wahidul Ahadul Samadul على هذه النية الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du. Anapun utawi ing dalam sause al-madhkur min bismillahirrahmanirrahim ilahir iku faqad raina mongko teman-teman ngriwayataken sapa kita an Ali bin Abi Thalib saking Ali bin Abi Thalib Abdullah bin Mas'ud dan saking Abdullah bin Mas'ud wa Mu'adz bin Jabal dan saking Mu'adz bin Jabal wa Abi Darda ilan saking Abu Darda wa Ibni Umar lan saking Ibni Umar wa Ibni Abbasin wa Anas bin Malik wa Abi Hurairah wa Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu muga-muga ngridoni sapa Allah sallallahu anhum saking kabeh binturukin saking pira-pira rawi sifat turukin katsiratin kang akeh riwayatin kelawan pira-pira riwayat sifat riwayatin mutanawwi'atin kang warna-warna riwayatakan anna Rasulullah temen setuhune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul dawe man utai sing sapa iku hafiz lamun apal sapa simpan ala umat ing atase umat ingsun apal arba'ina ing 40 hadisan hadise min amri diniha saking perkara agamane ummati ba'athahu mongko arep nangaken ing man sapa Allah Gusti Allah yaumul kiamat dalem dina kiamat fi zumratul fuqaha ing dalam golongane pira-pira wong alim fikih wal ulama ilan golongane pira-pira wong alim wa fi riwayatin lan iku tutur ing dalam sejening riwayat ba'athahu utawi dawuh ba'athahu nangaken ing man sapa Allah Gusti Allah faqihan hale rupa wong kang alim fikih aliman tur wong kang alim fi riwayati Abi Darda ilan iku tutur ing dalam riwayate Abi Darda wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan utawi dawuh wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan wa kuntu lan ana sapa ing salah maring man yaumal qiyamati dalam dina kiamat ana iku syafi'an wong kang nulungi wa syahidan lan wong kang nakseni
Wa fi riwayat Ibnu Mas'ud dan iku kututur ing dalam riwayat Ibnu Mas'ud qila lahu utawi dawuh qila lahu qila dan ngendikaken lahu maring man apa sing den ngendikaken udkhul mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi-endine pira-pira lawange swarga syi'ta karep sapa sira. Wa fi riwayat Ibnu Umar lan iku kututur ing dalam riwayat Ibnu Umar kutiba utai dawuh kutiba dan catat sapa siman fi zumratil ulama ing dalam golongane ulama wa khusyira lan den kumpulaken sapa siman fi zumratis syuhada ing dalam golongane pira-pira wong kang mati syahid wa tafaqalan sepakat sapa al hufadz pira-pira wong kang apal hadis ala annahu ing atase temesun hadis iku hadis dhaifun kang apes lain kathara senajan akeh apa turu kuhu pira-pira riwayat hadis. Wa qasanna falan teman-teman nganggit sapa ulama radhiyallahu mugi-mugi ngridoni sapa Allah Subhanahu wa ta'ala saking ulama fi hadzal bab dalam ikilah bab nganggit maing barang sedaya malayu sapa ora den hitung apa ma minal musannafati nyatane pira-pira kitab kang den anggit. Fawaluman mongko utawi kawitan wong Sulaiman alim tuhu kang ngerti sapa yang sedeng man sunnafa hale ngarang sapa seman fihi ing dalam hadzal bab iku Abdullah bin Mubarak Abdullah bin Mubarak thumma Muhammad bin Aslama nuli Muhammad bin Aslam at-Tusi al-alim kang alim ar-rabbani thumma al-Hasanu nuli Hasan ibnu Sufyan an-Nasai nuli Hasan bin Sufyan an-Nasai wa Abu Bakrin al-Ajuri lan Abu Bakar al-Ajuri wa Abu Bakrin Muhammad bin Ibrahim al-Asfihani nuli Abu Bakar Muhammad bin Ibrahim al-Asfihani wa Daruqutni lan Daruqutni wa Hakim wa Abu Nu'aimin lan Abu Nu'aim wa Abu Abdurrahman as-Sulami lan Abu Abdurrahman as-Sulami wa Abu Sa'id al-Malini nuli Abu Sa'id al-Malini wa Abu Utsman as-Sabuni lan Abu Utsman as-Sabuni wa Abdullah bin Muhammad al-Ansari lan Abdullah bin Muhammad al-Ansari wa Abu Bakr al-Baihaqi lan Abu Bakar al-Baihaqi wa khalaiku lan bira-bira makhluk layu sauna kang ora den hitung sapa khalaik minal mutaqaddimin saking bira-bira ulama kang din wal mutaakhirin lan ulama kang akhir-akhir kabeh waqad istakhartu lan teman-teman amri bagus sapa yang sut Allah taala fi jami' arba'ina ing dalam ngumpulaken 40 hadisan hadis yang qatidaan Quran anut biha ulail a'immati kelawan mengkono-mengkono pira-pira imam al-a'lami kang alim-alim wa hufadzul islam lan pira-pira wong kang apal hadis Islam waqat ittafaqalan teman-teman mufaqqat sapa ulama-ulama ala jawazil amal ing atase wenang ngamal bil hadis kelawan hadis dhaif kang abas fi fadailil a'mal ing dalam pira-pira fadailil amal wa ma hadza lan barang sertane iki ittafaqu al ulama falaisa mongko ora ana apa i'timadi tetangganan ingsun ala hadzal hadisi ing atase ikilah hadis bal ala qawlihi bal ing atase ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits ing dalam beberapa hadis as-sahihah kang sahih liyuballigh telepon becik nekaaken sapa syahidu wong kang hadir minkum saking sira kabeh nekaaken al-ghaiba ing wong kang ora ana wa qalihi lan ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam naddarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha naddara muka-muka bagusaken sapa Allah Gusti Allah imra'an ing awak-awakan sami'a kang midangan sapa imra'an maqalati ing dawuh-dawuh ingsun fawa'aha nuli madayu sapa si imra'an hae maqalati fa'addaha nuli nekaaken sapa si imra'an
ha ing maqalati kama samiha kaya oleh mireng sapa imru'an ing maqalati. Thumma minal ulama'i nuli iku tetep saking pira-pira wong alim manute wong sirman jamaah kang ngumpulaken sapa siman al arba'ina ing 40 fi usuluddin ing dalam usuluddin. Wa ba'du muda sebagian ulama iku fil furu'i ing dalam pira-pira cabang, wa ba'du muda sebagian ulama iku fil jihad ing dalam perang. Wa ba'du muda sebagian ulama iku fil zuhd ing dalam zuhud. Wa ba'du muda sebagian ulama iku fil adab ing dalam adab. Wa ba'duhum dan sebagian ulama itu fil khutab yang dalam berkhutbah wa kulha tabi kabeh usuluddin iku maqasid bira-bira sejo sholihatun kang bagus. Wa dia muga-muga ngridani sapa Allah Gusti an qasidiha saking bira-bira wong kang nejo ing maqasid sholih. Wa qad ra'aitu lan temen-temene qad akan bagus sapa ingsun jama'a arba'ina ing ngumpulaken 40 ahamma ingkang luwih penting min hadza ketimbang iki usuluddin kul hiya sabin hadza hiya wa hadis iku arba'una 40 apa hadisan hadis mustamilatan kang mengku ala jami'i dzalika ngatasi kabeh mengkono-mengkono usuluddin. Wa kullu hadisin dan satu-satu hadis minasaki arba'un iku qa'idatun qa'idah azimatun ka'akum min qa'ididdin saking bira-bira qa'idah agama. Qad wasafahu teman-teman notor ing maqasid sopan ulama bi anna madarul islami kelawan tungsune nggon hubungane Islam iku alaihi tetep ing atase maqasid. Au huwa utawa utawi maqasid iku nisful islami separone Islam au thuluthuhu utawa sepertelune Islam au nahwu dzalika ta sepadane mengkono-mengkono nisful Islam au thuluthu thumma al-tazimu nuli netepi sapa yang fi hadhil arba'ina ing dalam iki 40 tetapi antakuna ing yen to ono apa hadhil arba'in ana iku sahihatan sahih wa mu'dhamuha utawi akeh-akeh hadhil arba'ina iku fi sahihil Bukhari ing dalam sahih lorone Imam Al-Bukhari wa Muslimin dan Imam Muslim wa dzkuruha lan terus apa ingsun ha ing hadhil arba'ina mahdhufatal asanidi haliten buang bira-bira sanadi ya sudah supaya jadi gampang apa hifdzuha ngapalaken hadhil arba'in wa ya ummal sumra ba opal intifa'u ngalap manfaat biha kelawan hadhil arba'in insya'a lamun ngrasakaken sapa Allah taala pamaut biuhanuli ngenut bureni sapa ingsun hadhil arba'in bibabin ing dalam bab bibabin kelawan bab fi dhabti khafiyyi al-fadhihah yang dalam melanggeri samare pira-pira lafale hadhil arba'in wa yambahilan prayoga likuli rohibin kate wong kang demen fil akhirat dal akhirat apa yarif yen ngerteni sapa rohib hadhil ahadits ing kila pira-pira hadis lima karena barang sanama istamalat kang mengku apa hadhil ahadits mengku alai ngatasi minal muhimmati nyatane pira-pira perkara kang penting wah tawat lan mengku apa hadhil ahadits alai ngatasi minat tanbihi nyatane pepiling ala jami'i ta'ati ngatasi kabeh pira-pira ta'at wa dzalika ta'amukar lima istamalat alaihi minal muhimmat iku zahirun perkara kang zahir liman kadu wong sedeman tadabbarahu kang angan-angan sapa siman ing dzalik wa ana wahi lan iku tepi ngatas Allah i'timadi utai tetanggenan ingsun wa ilaihi lan iku maring Allah tafwidi utawi oleh masyarakat ingsun astinati lan sendean ingsun walau lan iku tetep kadi Allah alhamdulillah utawi kabeh puji wa ni'matul nikmat wabihilan iku tetep kelawan Allah at-taufiq utai pitulung wal asmatu tegese kareksa. Melanjutkan keterangan yang kemarin bahwa kajian kitab ini adalah kitab Al-Arba'in An-Nawawi. Ada sebuah hadis man hafidha ala ummati arba'ina hadithan
min amri diniha ba'athahu Allah yaumal qiyamati fi zumratil fuqaha'i wal ulama'i. Wa fi riwayatin ba'athahu Allah faqihan 'aliman. Wa fi riwayati Abi Darda'i wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan. Wa fi riwayat Ibn Mas'udin qila lahu udkhul min ayyi abwabil jannati syi'ta. Wa fi riwayat Ibn Umar kutiba fi zumratil ulama'i wa khusyira fi zumratil syuhada'i. Sebuah hadis menyatakan barang siapa yang hafal dari umatku 40 hadis tentang agama, maka Allah akan bangunkan ia di hari kiamat, dibangunkan dan digolongkan bersama golongan fuqaha, golongan ulama. Lumayan ini. Menjadi seorang ulama ini sulit, menjadi seorang fuqaha juga sulit. Dengan modal hafal kitab Al-Arba'in An-Nawawi ini, kita mati, kemudian nanti kita dibangunkan dari kematian kita, dan kita digolongkan dalam golongan fuqaha dan ulama. Kan lumayan. Yang kita kepingini bukan golongan fuqaha dan ulamanya di sini, tapi ridho Allah Subhanahu wa taala atau rahmat Allah Subhanahu wa taala yang kita inginkan. Nah, daripada otak kita, daripada hati kita, daripada nurani kita itu tidak terisi apapun, maka sebaiknya kita mengamalkan apa yang menjadi dawah hadis ini, yaitu sebaiknya dalam otak kita, dalam hati kita, dalam nurani kita selipkan ya, hadis yang 40 jumlahnya ini. Kemudian riwayat yang lain menyatakan bahwa wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan. Ada dawuh yang mengatakan barang siapa mati dalam keadaan dia hafal arba'in hadisan, hafal 40 hadis, maka aku, kata Rasulullah, di hari kiamat nanti akan menolongnya, akan memberikan syafaatnya, dan sekaligus aku yang menjadi saksi atas keselamatan mereka. Ini juga lumayan. Dan sekali lagi, daripada otak kita tidak terisi apapun, daripada hati kita itu melompong tidak ada isinya, maka alangkah baiknya arba'ina haditsan itu ada pada otak kita, ada pada hati kita. Anggo apa? Ngarep-arep dhewek iku nyimpen dawuh Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan dari dawuh atau mutiara yang disampaikan Rasulullah kemudian kita jaga dalam pikiran dan hati kita, dan kita akan diselamatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terlepas dari itu, ada sebuah pepele. Meskipun nanti umpama kowe gelem ngapalaken temenan arba'in hadisan, 40 hadis, tidak kemudian nanti untuk bahan omongan kamu membenturkan sesuatu dengan sesuatu yang lain. Karena sekarang banyak kita jumpai hal-hal yang demikian adanya. Banyak orang yang mengutarakan ini dalilnya, ini Qur'annya, ini hadisnya, sahih. Tapi untuk menjustis ya,
menghukumi seseorang atau menghukumi orang lain dengan hukum yang salah, bahkan tidak tanggung-tanggung, kadang-kadang musyrik, syirik, bid'ah. Ini menakutkan. Nah, kita menghafalkan Arba'in Nawawi dengan tujuan yang pertama itu tadi ya. Moga-moga nanti ketika kita dibangunkan dari kubur kita digolongkan termasuk fuqaha, termasuk ulama. Yang kedua, Rasulullah akan selamatkan kita, Rasulullah akan berikan syafaat kepada kita, dan sekaligus Rasulullah yang akan menjadi saksinya. Kenapa? Karena dalam pikiran kita, dalam otak kita, dalam hati kita tersimpan dawuh-dawuh dari Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Iki ya api kita apa lagi? Riwayat Ibnu Mas'ud, qila lahu udkhul min ayyi abwabil jannati syi'ta. Barang siapa menghafalkan arba'in hadisan, maka ada satu dawuh rono-rono melebu swarga. Arep metu lawang di terserah sampeyan. Jadi barang siapa hafal arba'in hadisan, maka dia akan dimasukkan di dalam surga dan dia bebas memilih dari pintu mana yang dia kehendaki. Lumayan ini. Meskipun wattafaq al-hufadhu ala annahu hadisun dha'if fa in kafarat turuquhu. Rawinya banyak ini hadis. Yang menyatakan ini riwayatnya itu banyak. Tapi hufad atau ulama-ulama hadis, kebanyakan dari ulama hadis menyatakan bahwa hadis ini adalah hadis dhaif. Lah hadis dhaif itu bagaimana? Enggak apa-apa diamalkan untuk fadhailul a'mal. Wa qad ittafaqa al-ulama'u ala jawazil amali bil hadis dhaif fi fadhailil a'mal. Nah, hadis-hadis yang dhaif ini enggak apa-apa diamalkan untuk fadhailul a'mal atau untuk kesempurnaan daripada amal, tapi tidak untuk kemudian didengungkan cara mono ngajak-ngajak wong ya ora pati ya teman-teman. Ya jadi iki arba'in Nawawi atau hadis arba'in atau 40 hadis yang ada di sini sebaiknya dihafal. Di sini disebutkan wa adkuruha mahdhufatal asanid liyasbula hifdhuha wa ya'umma al-intifa'u biha insyaallah ta'ala. Thumma utbi'uha bi babin fi dhabti khufil al-fadhiha. Disebutkan di dalam hadis ini sanadnya agak dibuang. Jadi sanadnya ora akeh teman-teman. Iki ana sing dibuang. Tujuannya benopo ben gampang diapalake, bisa diambil manfaatnya. Jadi sanate sing dawa banget iki ana sing dibuang, tujuannya ben gampang oleh diapalake. Setelah itu kemudian bisa langsung diamalkan. Hanya saja saran saya, ketika kepingin mempelajari hadis yang semacam ini, fikih jangan ditinggalkan. Karena fikih itu merupakan kolaborasi. Ya. Bisa jadi ya, kolaborasi antara Al-Quran kemudian hadis. Dijadikan oleh para ulama diramu, dijadikan sebuah disiplin ilmu, akhirnya jadi. Jadi nek ngamalake fikih dengan baik, itu sudah barang tentu mengamalkan Al-Quran dan juga mengamalkan hadis. Tanpa kita harus bimbang, tanpa kita harus ragu, andai kata kita ngajinya fikih, terus kemudian langsung ngomong di hadis, di Qur'ani ora sah. Tanpa perlu kita bimbang, tanpa perlu kita ragu. Kalau kita mengamalkan fikih, sudah barang tentu kita mengamalkan apa?
mengamalkan Al-Quran dan juga mengamalkan hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadithul awwalu, hadis kang awal. Iku an Amiril Mukminin, saking Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Al-Khattabi, ya saking Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu muga-muga ridhone sapa Allah subhanahu saking Umar bin Khattab. Sami itu mirang saking Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidawu sapa kanjeng Nabi. Dawa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Innamal a'malu angin bustine utai pira-pira amal iku binniyati tetep kelawan niat. Wa innamal likulli imri'in lan iku tetep lan angin bustine iku tetep kadhe saben-saben awak-awak kan mau utai barang suneman awak niat sapa imri'in. Faman maqate sing sapa iku kana salaman ana apa hijratu hijrah man ana iku ilallahi maring Allah wa rasulih lan maring Rasulullah. Fa hijratu maqate hijrah man iku ilallahi maring Allah wa rasulih lan maring utusan Allah. Wa man utai sapa iku kana taman ana apa hijratuhu hijrah man ana iku li dunya maring dunya yusibuha kang anani sapa siman ing dunya aw imra'atin utai wong wadon yang kehuha kang arep nikahi sapa siman ing imra'ah. Hijratu mongko hijrah iman iku ilama maring barang sing hajaro kang hijrah sapa seman ilahi maring man. Rawahu ngriwayatkan hadis sapa Imamul Muhadditsina Imamal Muhadditsina imam loro ne pira-pira ahli hadis. Abu Abdullah ya Abu Abdullah Muhammad bin Ismail ya Muhammad bin Ismail Ibn Ibrahim ya Ibn Ibrahim Ibn al-Mughirah ya Ibn al-Mughirah Ibn Bartizbah ya Ibn Bartizbah Al-Bukhari wa Abul Husain Abul Husain Muslim bin al-Hajjaj ya Muslim bin Hajjaj Ibn Muslimin ya Ibn Muslim al-Qushairi kang bangsa Qushairi An-Naisaburi kang bangsa An-Naisabur. Fi sahihaihi ing dalam sahih lorone Abu Abdullah plus Abu Husain alladaini ya sahihaihima huma utawi sahihaihima iku asahul kutubi loih sahih pira-pira kitab al-musannafati kang den karang. Hadis yang pertama di dalam kitab Al-Arba'in An-Nawawi adalah hadis yang sungguh sangat populer banget. Nek sing ora hafal kebangetan. Nah iki kowe iki termasuk sing hafal apa sing ora? Nek kowe ora hafal kebangetan berarti. Kan bola-bali krungu innamal a'malu binniyati innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Wis sapa-sapa ngerti iki diamalake. Maknane berapa? Setiap aktivitas jangan dimujarodkan dan jangan ditajridkan hanya pada aktivitasnya, tapi lengkapi aktivitas itu dengan niatan yang baik. Betul-betul. Artinya begini, aktivitasnya harus baik, niatannya juga baik. Tidak untuk dipisah-pisahkan, lebih-lebih untuk dipertentangkan, tidak. Jadi aktivitasnya harus baik, kemudian niatannya juga harus baik. Aktivitasnya baik,
ngaji umpama niatannya buruk-buruk, niatannya baik tapi aktivitasnya buruk-buruk juga. Contoh begini, kamu ngelihat ada orang kekurangan, miskin atau fakir, dia nggak punya apapun untuk dimakannya. Karena kemudian nurani kamu hidup, ya Allah Gusti kasihan bener wong kae, ora bisa dahar, ora bisa mangan, ora bisa monjo. Dan di saat bersamaan kamu juga tidak punya apapun untuk dikasihkan kepadanya. Akhirnya ada inisiatif, yolong baiklah mundut dan barang itu dengan tujuan untuk dikasihkan kepada orang yang miskin. Apakah itu dibenarkan? Apakah itu sudah benar? Wong niatannya apik tapi aktivitasnya apa? Buruk. Itu tidak benar. Benar-benar. Atau aktivitasnya baik, contoh ngaji seperti ini kan bagus banget itu. Mulanya kadang-kadang orang sing salah. Ya, ada orang dumeh ngaji terus kemudian mengklaim bahwa dirinya ahli surga, mengklaim orang lain neraka semuanya, itu salah. Nah, kita ngaji begini ini kan tujuannya adalah mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak kemudian untuk gaya-gayaan. Kayak orang ngaji kan neraka, dek ngaji surga, dek puasa surga, semua puasa neraka. Enggak boleh begitu. Karena banyak contohnya pula orang-orang yang ketika hidupnya di muka bumi ini semrawut, tapi karena melakukan perbuatan yang baik hanya sekecil atau sangat-sangat kecil, tapi kemudian malah mendapatkan rahmat Allah. Contoh, ada suatu hadis mengatakan bahwa ada seorang perempuan dan dia punya pekerjaan PSK. Itu pekerjaan yang sangat hina itu. PSK iki ya pelacur lah. Pada satu ketika dia berjalan melewati sebuah sumur. Terigu melihat ada seekor anjing yang sedang ngelaken, jadi ngelaken. Bareng sepatunya dicopot, kanggo mundut banyu sing isi ana ning sumur. Setelah itu diparingake karo apane? Asu. Asune akhirnya bisa nginum. Ternyata dengan itu akhirnya si pelacur dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surganya. Artinya dengan perbuatan yang sangat kecil menolong seekor anjing, bisa kemudian Allah jatuhkan rahmatnya, Allah kasihkan ridho dan rahmatnya. Tapi ada juga perbuatan yang kecil yang membuat dirinya masuk neraka. Ada satu cerita lagi. Wong wadon duwe kucing. Kucingnya iki dikandang ora dipani nganti mati. Akhirnya dimasukkan ke dalam neraka padahal dia muslimah. Kucing kan orang najis. Muslimah kan yo apik gitu. Tapi karena Allah memberikan hal-hal yang seharusnya disikapi dengan baik kemudian tidak disikapi dengan baik, akhirnya berujung kepada ridho dan rahmat Allah tidak turun. Bahkan cerita yang sangat populer, seorang Imam Al-Ghazali, kitabnya banyak, gede-gede, fenomenal, dikaji hampir semua pesantren yang salaf, iki ngaji kitab Ihya. Itu ada yang menceritakan mendapatkan rahmat Allah atau ridha Allah atau dimasukkan ke dalam surga Allah itu gara-gara satu ketika tempat yang digunakan untuk menulisnya
Gampangane intan biyen waktu tulisane nganggo pentul. Jadi ana wadahe nang kono ana banyune kanggo ditutul, tutul, tulis senane pentul. Asale polpen sing ditutul-tutulake. Anang laler nemplek teng ngriku bare-bare nyedot banyune, milu nginum teng ngriku. Dan itu yang diceritakan bahwa Imam Ghazali mendapatkan rahmat, mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala bukan karena karyanya, tetapi karena ada nyamuk sing mampir teng ngriku, lemut sing mampir teriku bare-bare milu nginum. Nah, jadi aktivitasnya harus baik, niatannya juga harus baik. Aktivitasnya baik tapi tanpa ada niat, kosong. Niatannya baik, tidak ada aktivitasnya, kosong juga. Niatan baik, aktivitasnya baik. Nah ini. Karena faman kanat hijratu ilallahi wa rasulihi fa hijratu ilallahi wa rasulihi. Barang siapa niatan hatinya untuk hijrah kepada Allah dan utusannya, maka dia hijrah kepada Allah dan utusannya. Jadi niatannya harus benar, aktivitasnya harus benar. Contoh yang saya kira tidak benar begini. Hendak niatannya jihad lillahi ta'ala, tapi ngebom wong. Dan orang yang dibom itu tidak ada salahnya sama sekali. Lagi niatannya mungkin benar niatannya, tapi aktivitasnya salah. Maka itu tidak dianggap jihad. Niatannya benar, memperjuangkan Islam, benar itu. Memperjuangkan Islam, tapi caranya salah. Orang Islam tidak mengajarkan itu, tapi dilakukan oleh. Nah ini kacau. Karena dilihat dari dua, niatan harus benar, aktivitasnya juga dibenarkan. Nah benar itu juga ditinjau dari dua hal. Satu, dilihat dari sisi syariatnya. Yang kedua, dilihat dari sisi karena kita adalah warga negara, ya tentunya dilihat dari kenegaraannya benar atau dibenarkan atau tidak. Contoh begini, agama yang diakui di negara kita Indonesia itu sekurang-kurangnya ada 6. Artinya kegiatan apapun yang dilakukan oleh ke-6 agama tersebut berarti itu benar. Benar. Agama yang dibenarkan oleh negara kita Indonesia sekurang-kurangnya ada 6. Berarti apapun yang dikerjakannya, selama itu tidak bertentangan dengan satu dengan yang lainnya, maka itu benar. Itu rawleh ini contoh. Non-muslim memusuhi Islam kemudian melakukan hal-hal anarkis. Atau Islam memusuhi non-Islam atau non-muslim dengan melakukan hal-hal yang anarkis. Karena anarkis tidak dibenarkan oleh negara kita. Lingkungannya kan begitu. Alasannya mengikuti jejak Rasulullah SAW. Rasulullah itu tidak begitu. Pemimpin Madinah juga orangnya itu sangat kompleks. Orangnya macam-macam. Tidak kemudian Rasulullah wis Islam kabeh orang. Sehingga sering kita dengar apa itu piagam Madinah. Itu adalah kesepakatan karena Madinah dikala itu tidak dihuni orang, khusus orang muslim tidak, tapi bermacam-macam. Ini hadis yang pertama dihafalake kanggo bekal dhewe. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Man kana hijratu ila Allah wa rasulih fa hijratu ila Allah wa rasulih. Man kana hijratu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha hijratu ila ma hajara ilaihi. Nek ngaji niatane iki kudu ngaji. Nek ngaji niatane luru cewek umpama, ya dia mung iku to.
Atau sebaliknya, ngaji niatnya luru cowok, ya liya pemimpin cowok. Ya, karena fahijratu ila ma hajara ilaihi. Dapatnya adalah sesuatu yang sepele. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Malikuddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فردده إليه عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.